Once again, Ultra, if you guys are ready, let me hear you make some noise! Aruba, nos un biaha mas for di otro cobertura internacional. Den e caso aki for di Miami Downtown, unda cu e di 24 edicion di Ultra Music Festival ta tuma luga. Esnan cu ta gusta musica electronico sigur conoce e nomber aki, pero otronan kisas no. Pero ta trata aki di un festival cu tin un impacto mas grandi mes mundialmente. Y tur aña den luna di maart ta tuma luga aki na Miami. E aña aki DJs nan manera DJ Tiesto, Armin van Buuren, Calvin Harris, Martin Garrix y hopi mas a presenta durante 3 dia. Nos mester bisa cu e prome dia, diabierna, tabatin mal tempo. Tabatin un tornado warning, awacero, hopi, hopi mal tempo. Asina cu e festival mester a caba trempan. Pa 10 or caba, tur hende mester a sali pafo y pendiente pa sa si e evento ta sigui. Pero asina mes, diasabra, a sigui cu di 2 dia cu hopi ambiente, hopi energia y tambe diadomingo cu tabata e ultimo dia, hopi hende a bini. Pa tin un idea, e evento aki ta atrae aproximadamente 60 mil persona, cu ta un impacto economico mas grandi mes pa e ciudad di Miami y p'esey cada aña nan ta tur cooperacion tambe pa asina naturalmente e evento aki por tuma luga aki den centro di ciudad. Aruba tambe tabata, nos a topa un gran cantidad di arubiano cu a bin cu un bandera pa asina representa Aruba den mas di 100 pais cu ta presente aki na e festival. Y nos a combersa tambe cu un di arubiano pa sa kico ta e motibo cu el a biaha for di Aruba pa bini y disfruta di e festival. Si, esaki ta mi di 2 aña, mas nos nos aki na e famoso Ultra di Miami. Esaki ta un experiencia cu tur hende mester experiencia algun biaha den bida, dor cu bo ta bin topa tanto tradicion, hende di tur rond di mundo. Y mes bin cu mi bandera pa representa Aruba. Waron, bo ta waron, hende cu un bandera, bo ta sinti un energia tremendo. Diabierna ta un experiencia hopi, hopi diferente, paso ora mi yega, m'a wak pa warnings, pero dia ta mustra basta clear. Ora mi ta para dilanti, mi ta dilanti Tiesto, tur cos ta bon, di un rato otro, awa cuminsa yobe, Tiesto pone cantica di Adele, Love in the Rain, tur hende bira loco. Pero ya, el a caba trempan, compara cu otro dianan, pero Ultra nunca ta laga nos atras. E next day, nan a kibra, rebenta e area, tremendo, tremendo. Y sabra, e aña aki mi kier purba otro stage, cu ta yama Resistance, cu ta mas tanto hardstyle, un hard mas pisa. Vintage Culture di Brasil, ta tremendo. Awo mes, aki rato Calvin Harris tambe drenta, cu ta e main event di tur dia aki. Esey tambe ta un di miho, den mi opinion. Mi experiencia, bijvoorbeeld di aña pasa, mi ruman a convence mi bin, ami no gusta hopi house. Prome, m'a bin, mi tambe pensa, m'a bin, e prome dia, mi cabes a cambia, ey, tremendo. No tin un palabra pa por compara e experiencia aki, tremendo, tremendo. Asina aki nos a presenta un reportahe diferente, den e caso aki cu entretenimento for di Miami, cu e di 24 Ultra Music Festival. Otro aña, e ta bay tuma luga entre 28 y 30 di maart y lo bay ser un celebracion grandi, mirando cu esaki ta bay ta e di 25 edicion di Ultra Music Festival. Pa 24ora.com, ami ta Mark Benson Dance, e prome den noticia, tambe aki for di Miami.